Järgmiseks päevakorrapunktiks päevakorrapunkt number 4 kinnistu aadressiga Elva Superranna 19 21 23 osale seatud hoonestusõiguse tingimuste muutmine. Ja ettekandjaks on palun Kalev Kepp ja Peeter Lasikul on palun meile püsti. Ma tahan taandada ennast selle küsimuse arutelust ja hääletada. Palun panna see protokolli. Palun see protokollida, Peeter Lasik taandab ennast nimetatud küsimuse arutelust ja hääletusest. Enne päevakorrapunkti juurde minekut mul on ettepanek päevakorrapunkti muutmise osas, et eelarve majanduskomisjon, see on enamus, leidis, et hoonestusõiguse tingimuste muutmine kujul, kus seda pikendatakse, sõlmitakse 4 aastaks, ei ole piisavalt põhjendatud ja võtab võib-olla linna üks liiga suure riski. Ja ettepanek oli, et sõlmida see 9 aastaks. Võtsin ka haigla esindajatega ühendust, kes olid sellega nõus, et päri, et sõlmida see 9 aastaks. Et ühesõnaga selline muudatusettepanek, mis nõuaks siis hääletamist. Et ühesõnaga paneme hääletusele siis muudatusettepaneku, kus muudetakse ära punkt, mis annab õiguse, punkt 2 annab õiguse siis aastani 31.07.2019. Punkt muutuks ära 31.07.2016. Et kes on selle poolt, paneme selle hääletusele, kes on selle poolt, et see päevakorrapunkt vastavalt selle ettepanekule, eelarve majanduskomisjoni ettepanekule ära muuta, palun anda käega märku. 15 poolt häält. Järelikult on siis see eelnõu muudatusettepanekut leidnud poolehoidu ja läheme siis päevakorrapunkti eelnõuga edasi. Ettekandjaks palun Kalev Kepp. Lugupeetud volikogu, nagu te päevakorrast lugesite, on ettepanek muuta volikogu 2010. aasta aprilli otsust, millega seati Elva haiglale hoonestusõigusele hüpoteek. Ja ettepanek on siis muuta selle lepingu punkti 262 sõnastust, et haigla on hüpoteegina, et haigla võib võtta arvelduskrediiti kuni 100 000 eurot. Ja siis vastavalt nüüd eelnõu 2 kohaselt, praegu hääletatud muutuste kohaselt, tuleb see tagasi maksta 31.07.2016. Paluks siis otsus vastu võtta. Aitäh, kas on küsimus? Heiki Hansen, palun. Mul üks küsimus, mis võib-olla otseselt seda ei puuduta, aga mingil määral ikka, et tegelikult on näha, et see nii-öelda kinnisvara ja see hoonestusõigus ja sellest tulenevalt on nagu haiglade eksisteerimiseks väga vajalik nii finantsiliselt kui ka puhtmateriaalselt, et võiks algatada arutelu selles, et see haigla kinnisvara üldse maha müüa teenusepakkujale. Et kas linn peab omama nagu sellist kinnisvara, et tegelikult linna seisukohast on selle kinnisvara omamine suhteliselt mõõdet. See on lihtsalt ettepanek. Aitäh, kas on alus Marika? Ei fikseerime selle ettepaneku protokolliliselt, me võtame seda nagu kaaluda, kindlasti leiab linnale kõige parema variandi. Aitäh, kas on veel küsimusi? Küsimusi ei ole, seega paneme nimetatud eelnõu hääletusele. Kes on selle poolt, et kinnistu aadressiga Elva Superranna 19 21 23 osale seatud hoonestusõiguse tingimuste muutmine nimetatud kujul vastu võtta, palun anda käega märku, kes on selle poolt.
16 poolt häält, otsus vastu võetud.